meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Minista wa nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na nthĩ nũmũ Penina Malonza easya silikalĩ ya Ruto nĩkwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mwĩkanĩsyo wa ndeto kũkũsĩĩwa ĩtina wa maovisaa ma Inspectorate Masakũ kũkwata alimũ ma sukulu wake MCA wa Mua Ngunga. Amanyĩw'a 100 ala maneekie nesa mũtiani wa KCPE kũkwata masandũkũ ma kwĩkĩa ngũa kuma kwĩ MCA wa Thange Eric Katumo. Na amanyĩw'a mbee wa 2000 kuma Kangundo kũtetheka na ilovia sya basarĩ kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩĩa maũvoo maitũ na maũvoo makonetye minista mũveanĩ wa ngwatanĩo ya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ Penina Malonza nĩwaumie ũkũlyo kũla kwĩ Akamba mavikie kwĩthĩwa na ngwatanĩo. Malonza aineena ĩngĩ nĩwavikie kwĩthĩwa aielesya kana silikalĩ ya President William Ruto nĩkwĩthĩwa ĩianĩsya mawatho mayo ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kwĩanĩsya mĩlati yonthe ĩla yathanie ĩvindanĩ ĩla yeekũnĩaa kambeini. Malonza aneenie kĩĩ ngalĩkonĩ ya Kĩtui kya, kana kĩlio mbunge kya Kĩtui Rural kavindanĩ kala wĩthĩiwe ainengane lĩu wa ũtethyo. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo. Penina Malonza, minista wa ngwatanĩo sya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ nĩwĩthĩa na ndambũka kĩlionĩ mbunge kya Kĩtui Rural vaa kauntinĩ ya Kĩtui kũnyaĩĩkya lĩu wa ũtethyo kwĩ ene nthĩ. Vala aineena na ene nthĩ ovisinĩ wa mũnini wa county commissioner kwa Vonza, aweta kana maũndũ ma maendeeo ala maandĩkanĩe na Mũsumbĩ William Ruto mbee wa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩmakwĩanĩw'a vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Penina aineena nĩwamenda ene nthĩ kũkwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kĩla aweta novo Akamba mekwata ũtethyo, vala wathingĩlĩla silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩna Akamba aingĩ ala manengetwe myanya ya ũkwatĩlĩla mĩvea kĩvathũkany'o na mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩle kũtambany'a ĩmwe na silikalĩ. Kũu nenda kwasya, mũikaaĩw'e mwĩ anini nongi katika serikali ya Mũsumbĩ, twĩ vu nthĩnĩ syana syenyu. Na nĩtũũmũtetea. Nona mũndũ wakũlw'a nũlika kyamanĩ kwĩ wenda ti ta mũkwenda, ũla watwaa mwenyu nĩwatw'ĩkaa au. Inga we mũlea na mwenyu nũtwaiwe. Kwa hivyo tuko serikalini na mtaona kazi mingi tũkathũkũma mbee wa ũndũ twathũkũmie kuma twosa wĩyathi. Nũndũ nĩ vu nthĩnĩ na mweke nthĩnĩ. Tutafanya kazi. Nanye nĩmũvĩte ndi mũkengani. Neena enyu nĩ deputy governor wenyu. Nĩnakũnia wĩa kana ndyakũna? Penina nĩwaweta kana mũvea wake nũkwĩthĩa wĩnyaĩĩkya ũtethyo kwĩ ene nthĩ ala manakwatie ũkũno kwĩsĩla mbua ĩla ĩnauie vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Sisi tulisema lazima tuandikiane. Chetu tujue ni nini katika hiyo serikali tutakayoingia. Serikali ya William Samoei Ruto, tulipokaa, nũndũ nĩkalaa mesa ĩsu, silanga syĩtalanw'a, nĩnasya syĩtalanw'e, ĩtawa Colonial Dam. Tũsyĩtwe kũya ĩũlũ. Tukaweka Umadam milioni 250. Nĩnanengwe kũũngamĩa mũoyo w'onthe Kenya. Nanengwe kũũngamĩa ĩvinda yonthe kũkethĩwa na nzaa Kenya ta Yosevu. Nonye mũkona. Nanengwe kũũngamĩa mbua mbingĩ yũke yananga mĩũnda yenyu na yamwananga. Nonye mũkona. Kuma waziri tio matũaa va Kĩtui tũtikwataa. Na nũndũ matethĩa mongamĩe movisi. Ĩtina wa kũnengane lĩu wa ũtethyo nĩwethĩa na ĩvuso ya kũthũima lelũ wa kuma kwa Vonza ũla wĩsĩlĩte Kĩusianĩ mũvaka kũya Kyandũla Kĩtui kya ĩtheo, na ũla wendee na kwĩkĩwa lami kĩsionĩ kya kwa Vonza ĩndĩ ũnamba kũũngama, vala wethĩwa na ĩvinda na injinia vamwe na contractor ala manengetwe kandalasi ĩsu, ala mamwĩkĩĩthĩsya kana lelũ ũsu waki waw'o nũkũendeea. Nĩ mũtũme nĩ mũsumbĩ nĩ kenda nũke nĩsisye valavala ũũ vala ũvikĩte na wĩa wapo, nũndũ ena ripoti kana nũnethĩie wongama, na nĩtwaneena na engineer na twaneena pamwe na contractor, na nĩ kenda contractor vandũ va kyumwa kĩmwe amobilize nĩ kenda atonye kũka katika site wĩthĩe wĩa ũũ nĩwathela, na ani assure nũũthela na myei 3, na kwondũ twenda kwasya nĩ wĩkwatyo witũ kana valavala ũũ nũũthela, na twasye kana nĩtũkwatĩanĩe na mũsumbĩ kwĩsĩla blueprint ĩla taandĩkanĩe ngwatano yitũ ya ala twetasye kĩvĩla na kyama kya UDA. Nĩtwaisye tũilika katika serikali ya William Samoei Ruto, nĩtwaandĩkie kĩndũ kĩtawa blueprint, map, kana syĩndũ ila twendaa ta andũ ma Kitui. Na kĩndũ kĩmwe twaandĩkie nĩ valavala ũũ wa kuma Seku kũthi mbaka vandũ vetawa Chandula kũya Kitui South. Na kwondũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ katika blueprint ĩla tetĩkĩlanile na mũsumbĩ mwene ekĩa saii. Kwa sasa nĩtĩsĩ kana kilomita kĩla kiumĩsw'e mbesa nĩ 6 kilometers kana kilomita 6, lakini nĩtwĩw'anie nake nĩ kenda apush all the way ĩthi mbaka kũya Chandula, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩa kĩla tweetĩkĩlanile nĩ wa. Penina ĩmenda kwĩkĩa lami ũsu kwa kĩwango kĩla kyaĩle vamwe na kũkalata. Isio ila syatetheka na lĩu wa ũtethyo kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ nĩ vamwe na Katothya, kwa Vonza, Kĩũsyanĩ, kwa Kĩlũĩ, Nthongonĩ, Kalũlĩnĩ, Kanyangi, Kanyongonyo na aminĩa kũya Kĩseũnĩ. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nake, President William Ruto nĩwaweta kana maendeeo ma nthĩ ya Kenya makwamĩte kumana na amwe ma atongoi kwĩthĩwa me na mawendi moo, kĩla kĩũtuma nthĩ ya Kenya ĩsyoka na ĩtina. Ruto aineena nũvikie kwĩthĩwa kana ũneeni wake nũkwatiwe mbau nĩwe mũnini wake Rigathi Gachagua, na ũla nake aineena ũeleisye kana ikundi sya ũkunĩkĩli ikete kũnengane livoti ya ũvũngũ ĩkonetye ũthũkũmi woo, vala ũwetie kana Raila nũvikie kwĩthĩwa aisinda nthĩnĩ wa maũndũ makonetye mawonany'o ma ikundi ii, ĩndĩ ĩtina aivikĩĩa kwĩthĩwa aisindwa nĩ ala methĩawa me avinzani make ma vakuvĩ. Tũelew'e mbeange nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo Ben Mũsaũ. Bwana Yesu asifiwe. Aineenea Nyandarua, Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kala eatĩanĩe na mũnini wake Rigathi Gachagua, eweta mũvango wa maendeeo Kenya ta wĩthĩĩtwe ũiselew'a nĩ ũtalo wa andũ anini na ala methĩĩtwe na mawendi moo mene ma kũtetheka mo ene, na vala ũkũtũla mũtĩ koti, na ala methĩĩtwe maithakya makoani kotinĩ kũvĩnga mũvango wa nyũmba sya silikalĩ sya ngalama nini, aiweta kũũngamya mũvango ũyũ ta kũũtuma Akenya aingĩ masya mawĩa. Maendeleo ya Kenya imecheleweshwa siku mingi na watu wachache ambao wanafaidika na yale mambo yanaendelea saa hizi. Kuna watu hawajawahi kulala njaa siku moja. Kuna mtu ako na kazi, bibi yake ako na kazi, watoto wake wako na kazi, alafu kwa sababu ako na pesa anaenda kununua wakili, anaenda kuhongana kotini, ati vijana hawa wasipate kazi, waendelee kuwa watumwa wao. Na mimi nimekataa hiyo maneno, na nimeambia pia mahakama, sijui kama tunaelewana, nimeambia pia kotini, hakuna vile tunaweza kusimamisha mpango kama hii ya housing, mpango ambayo iko kwenye katiba, mpango ambayo iko kwenye manifesto, mpango ambayo imepitishiwa sheria. Itasimama namna gani ati kwa sababu mtu mmoja ameenda kotini? Sijui kama tunaelewana. Nikiongea na nyinyi hapa, kwa ile site tuko nayo, vijana zaidi ya 120,000 tayari wanafanya kazi, wakiwemo vijana 500 wa hapa Ol Kalou. Alafu mtu anasema nisimamishe hiyo mradi ati kwa sababu ya mambo yake ya kibinafsi. Hawa vijana 120,000 nitapeleka wapi? Sijui kama tunaelewana. Hii kazi mnasema iendelee ama mnasema tuikwamishe? Na sasa rais atatembea akifungua maendeleo, kila kitu amepanga, akiongea na wananchi. Unajua, alikuwa anafikiria kwa sababu amenyamaza, ati hajui ni nini inaendelea, lakini kazi si lazima upange. Sasa amekaa ofisi mwaka moja, kazi imepangwa, imeingia laini, ndio huyu rais ameanza kutembea na mambo iko sawasawa. Mũnini wa President Rigathi Gachagua ngalĩko yake nĩwavyaĩa na ĩtheka ũkunĩkĩli ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a nĩ kambuni kĩvathũkany'o sya ũkunĩkĩli wa ũthũkũmi wa atongoi na kũmwenda Mũsumbĩ Ruto ndakethukĩĩsye ũneeni wa ngalĩko ya ũlei na ĩndĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Unajua, hawa watu ya Infotrack wamefanya Raila rais mara tano. Kila wakati wanaandika atashinda, anaanguka. Kila wakati wanaandika atashinda, anafanya nini? Sasa walikuwa wanafikiria ati wakiandika ati wanaweza changanya sisi. Sisi tumewaambia watu ya hapa Nyandarua, tunasoma barua ikiwa kwa bahasha. Rais wetu, tunataka kukuhakikishia, wewe panga kazi yako. Wenye kukuchagua ni hawa, na hawa wanajua uko na mpango na wanakuvumilia. Si ni pole pole? Unajua rais amekuta Kenya imefilisika, na mimi nilisema pale Kasarani, wakasema mimi ni mjeuri. Nikasema tumekuta store, hata panya ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa huyu rais ameanza chodo mpya na ameanza kupanga Kenya pole pole, pole pole, vile Mwai Kibaki alipanga. Sasa mumeona barabara ndio hii. Sisi nataka kuambia hii watu ya Azimio, tumesikia juzi hii mtu ya hapa ya sufuria kichwa ya hapa Ndaragwa, anaitwa nani? Ile mtu alipotea. Ati akisema ati watakuja hapa kushindana na rais. Sisi naambia nyinyi mshindane na rais kwa social media. Mshindane na yeye kwa magazeti na opinion poll. Rais anangoja nyinyi hapa kwa ground. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mosau. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala mũelevano mũvyũ wa ndeto katĩ wa MCA wa wodi ya Mua Francis Ngunga nza wa koti wa kanzũ mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kĩĩ nĩ ĩtina wa maovisa asu ma mũvĩa wa inspectorate kũvithũkĩa viasala na sukulu na kũkwata athũkũmi kwa itumi itekũeleeka. Kĩĩ kĩũka ĩvindanĩ yĩĩ MCA ũsu wa Mua vamwe na ma MCA angĩ methĩĩtwe maikosoa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na mũno kũkonya waania wa basarĩ na wĩnzi wa masilanga. Nĩ kĩko kĩla aingĩ, kana kĩko kĩla ĩngĩ kyaumanĩwa vanene nĩ ma MCA angĩ kuma mbungenĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ. Livoti tũkũelew'a mbeange nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo Dan Mwongela. Biashara ni yangu, kama kuna makosa pale ni yangu. Why you putting them inside here? Ũũ nĩw'o maũndũ mevwa nza wa koti wa maũndũ ma kanzũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kenya. There is law in Kenya. What is wrong with this guy? Hold on, just hold on. Maovisa ma inspectorate ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ maiteta kwenda ũmwĩkĩa mbĩnĩ MCA wa Mua, Francis Ngunga, ũla evikĩte kotinĩ ũũ kũtetea athũkũmi ala maĩ maneekĩwa mbĩnĩ kuma viasalanĩ syake ila syĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, na malĩ ya lato mũnene ĩkakua. Yu kũkwata business ya mũthemba ũsu nĩ kĩndũ kĩ out of order, na ĩndĩ mũno mũno ndisaanĩw'a, nũndũ kĩĩ kyooka ĩtina wa syĩndũ ila ngũneena. Syĩndũ ila inaneenie, ila tinanenganae bursary, syĩndũ ila ineenete mũno mũno sya kũhusu bursary ĩsu tiũneena. Ĩnaneenie syĩndũ sya kũhusu o ũandĩkani wa athũkũmi kũkũ. Ĩnaneenie syĩndũ mbingĩ ila kĩla mũndũ w'onthe wa Machakos County nũsyĩsĩ. Na nĩnaweta nasya kũneena syĩndũ isu vai mũndũ ti ũvoa. Lakini nĩmosie hatua ya mũthemba ũsu nĩ kenda moke ũnĩaras. Nĩ kumana na kĩĩ vala yu MCA ũũ wakũlya silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ ĩthĩnĩkĩe mathĩna ala methĩĩtwe mekalile mwene nthĩ vandũ va kũvithũkĩa viasala? Ndaelesya kana nĩ ũmakyo mũnene kwona ũndũ ũũ watwaĩw'a ĩtina wa ethĩĩtwe mavinda kũthi ala angĩ na kũsoa silikalĩ, mũno mũno ĩsesonĩ ya kwaa syĩki sya basarĩ na mawĩa angĩ maendee na ũtwaĩw'a silikalĩnĩ ĩno. Na silikalĩ ya Masakũ nĩyatheea vala vatatheeka. Nĩyatheea vala vatethekaa, na wesa ũsu nĩ andũ mena wia mwingĩ. Kĩla ngwenda ũmakũlya nĩ kana ti address issues, na ti eko personalize issues. Vai mũndũ ũte biashara kũu. O na asu meũkwatanaa kĩla mũndũ onthe biashara. Na nĩngwenda nĩmanye atĩlĩ, nĩ kyaũ ketha andũ meũkwata ũmũnthĩ ũũ Masakũ, kwakwata kwa Ngunga peke yake? Na mahoteli vaa town no mavingũe, sukulu syĩ vo vaa town mbingũe. Lakini anyway, nye na kĩla namea, I am up to the task. Vai kĩndũ kĩũtũtelemya ithi. Kĩla kĩvo nĩ tĩso ũneena mawau ala me vaa kauntinĩ, na tĩkaũngamya ũneena syĩndũ isu ĩla mawau asu makarekebishwa. Ndiĩsa ũkaũĩwa nĩ mũndũ aĩ nũndũ mahoteli aa no nĩvinge. No nĩvinge mahoteli aa, no nĩvinge kĩla kyonthe kĩvo, lakini ũiso ndavya ndivinga mahoteli na aa maku nũvingie. Nĩ kĩko kĩla kyaumanĩwa vanene nĩ amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ maimũkũlya gavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwĩtĩkĩla kũlũngwa mavinda ala ũendee na ũtwaĩĩsya mĩlati yake ya maendeeo. Tĩmũkũlye, kĩĩ kĩendee Masakũ nĩ kyaũ? Tĩnekalaa na gavana va? Tĩnekalaa na gavana va myaka 10 na syĩndũ imwe tĩyaasyona. Na gavana Mũtũa anekalaa avĩngĩtwe, mpaka Wavinya we mwene nũnamũvĩngaa. Na tĩyaaĩsa kũna syĩndũ sya mũthemba ũũ. Nĩ kyaũ kĩtumi okilya maneenewa syĩndũ ila sya ũkweli, ũkesethĩa andũ asu masembete kũattack indo personal business sya andũ? No ũndũ ũmwe na mũndũ ũmũneeni na ithyĩ ũkwata mũkau. Nenda ũmakũlya atĩlĩ, maicivilize na maitha me civil. Kũũya Raila, na Ruto no mavambanĩte. Na avaa ninyie Raila wa vaa tĩpambana, mpaka ĩla syĩndũ isu ikesa ũrekebishwa. Na kũsakũa wĩthaa watw'ĩka kĩoo na wĩthaa waumĩlw'a before public. Na no nginya wĩtĩkĩle kĩndũ kĩtawa criticism, either positive or negative. Na wĩa waku nĩ kũprove. Ĩso, o ũndũ Mheshimiwa Ngunga akwĩa, nĩtwĩthĩte tũineena, na mũvea witũ nũyũ, kĩla twĩthĩte tũineena, syĩndũ nikwĩkwa. Yu ndienda ũmũkũlya, o kwa ndaĩa, silikalĩ wa gavana, o etha no syĩndũ irĩisĩiwe, vandũ va kwambĩĩa kaũ na showbiz sya vaa ti vaa, o mũkai mũka-address o syĩndũ isu, nũndũ mwene nthĩ no wene na nĩwe mũkũni wa kura. Mwene nthĩ no wene na nowe mũkũni wa kura. Ũmũnthĩ ũkũkĩla mũkathi sukulu, na ĩmwethĩa director wa sukulu vuvu, na mũimũtia, mũithi kwosa mwalimũ ũla wĩ kĩlasinĩ. Yaani, kenda mwambe kũtraumatize syana sitũ ila nĩtwaie sukulu mũthenyanĩ wa ĩyoo. Yu nĩ showbiz myo mwambĩĩsya. Ketha mwasya silikalĩ wa Full Care ndwĩ na permit, nĩmwĩsĩ mwene Full Care, nĩmwĩsĩ director wa sukulu, na andũ asu onthe me sukulu. Mwaĩle mwathi mũkakũna simũ, mũkosa andũ asu, mũkekĩa nthĩnĩ, na mũyuma na ngewa ya kũendaa kwosa mwalimũ innocent. Mũmbalũye kĩlasinĩ, mũmũkwate, mwĩmũkwatĩa kyaũ? Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Tũisonga na mbee, maũvoo angĩ nĩ kana ve na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala maminaa mĩtiani wa KCPE na kwaĩwa vala matonya kũendeesya masomo kĩwangonĩ kya sekondalĩ. Mĩvea ya kũtethya syana yĩ vo vengi nĩtetaa kwosa amanyĩw'a na kũmasponsa, ĩndĩ o na vamwe na ũu, aingĩ nĩmavikĩaa kwĩthĩwa maitiwa mate na wĩkwatyo. Sukulu wa sekondalĩ wa Clay International kuma Mbuvo wĩthĩĩtwe ũyosa syana mũthemba ũũ na kũisomethya mana. Mwaka ũũ, amanyĩw'a ala maneekie mũtiani ũũ maikwata mini score ya 9.3, vala director kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ Benson Mũtũa ũwetie kana ve vata silikalĩ syonthe ikakwatĩanĩa kwĩkwatana nĩ kana kũkwata mbau amanyĩw'a ala mavikĩaa kwĩthĩwa maivinyĩĩkĩka. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Caleb Kyalo. Sukulu wa Clay International Secondary School no wasye kana nĩ sukulu wa kĩmbene kana private, lakini vaa nĩvo wĩkwatyo wa amanyĩw'a ala mbee na ĩtina matetonya kũlika sukulu sya sekondalĩ ĩtina wa kũmina kĩlasi kya nyanya kumana na ũkya. Nĩ nthĩnĩ wa ilasi ii na ila syakiwe kwondũ wa ũlilikano wa kĩthĩo kya Mũkamba, nĩvo amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa KCSE na onthe mavĩta kũlika yunivasĩtĩ manasomeaa. Sukulu ũũ ũnaandĩkĩthisye mini ya 9.3, na nĩw'o ũnaĩ wa kelĩ ũatĩĩe ũla wa Mbooni Girls, na ala manatongoetye me na mini ya 9.5. Nũndũ tũaminĩaa kana kũfanikiwa nĩ mũkusanyiko wa syĩndũ mbingĩ, na syana nasyo syetha syĩ disciplined because ti matokeo peke yake, nĩ kwĩtha tũtonya kumya syana itonya kwĩtha syĩ dependable vaya kĩsionĩ, na syetha syĩ disciplined, syatuvwa nũndũ wa effort yoo na matokeo ala maminie na ũkwata. Tũyĩkwatĩsya kana matukũ mokĩte mothyũnĩ, kana matukũ me navu mbee, nĩtũkũendeea na the same performance, nũndũ nĩĩkĩĩa we have the right foundation kũtethya syana sithi in universities, ikwate degree syoo, ikwate become entrepreneurs, ikwate certificate syoo. Sukulu ũũ wambĩĩiw'e mwaka wa 2005 na wosa amanyĩw'a ala manaminie mũtiani wa KCPE na matatonya kũendeea na sukulu sya sekondalĩ kumana na kwaa kwa fees. Director wa sukulu ũũ Benson akĩelesya kana methaa na myanya ya amanyĩw'a 30 tu kwa wosani wa kĩlasi kya mbee. When you are reaching out to the poor who have nowhere else to go, they come with only one ammunition to secure a space in that school, which they will not be required to pay school fees. Because at Clay, we are fully sponsored. But this need is beyond our ability. The need in our area, and I believe it is in the entire country, the haves and the have-nots, the difference is way too big. And I will narrow myself to Clay, where every year we conduct a Form 1 intake. Wosani wa amanyĩw'a aa, o tondũ director ũkũweta, ũmanengae kĩũyũ mũno, nũndũ ta mwaka mũvĩtũku manakwatĩte amanyĩw'a mbee wa 200 maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe nĩ ũkwati, angĩ ndiwa. Na nũndũ kwĩanana na ũkwati woo mosaa amanyĩw'a 30 moka, yalasimĩka syana 170 syenũka ite na wĩkwatyo wa kũla syũthi. So like I said, in this year's Form 1 intake, when you have 200 children coming to seek a chance whereby only 30 slots are being availed, we had to turn away 170. Very heartbreaking for me personally, because I see myself in every one of those kids. Kavindanĩ kaa mokĩte kwosana ĩngĩ, director nũkũweta kana vena wia mwingĩ kana nĩmatonya ũkwata namba nene, na nũkwenda ndongoi isũanĩe kelĩ ĩũlũ wa kĩsomo Makueni. Na vau ĩngĩ kũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau kwĩtana syana kuma mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe nĩ ũkya, ingĩ ndiwa, na ingĩ itetonya vyũ kũtonyelela sukulu sya sekondalĩ nĩ kwaa kwa ilovia. And so I urge, there are so many people in our county, because I get kids who are coming all the way even past Wote. There are so many people in our county or in the entire Kenya who have an ability or who have a way they can come up with something to assist the poor. Always remember, God gave you what you have that you may share. He never walks in the streets, but when he says he is the father of the orphans, there are many fathers out there, and you are one of them. I know many Kenyans have very good will. We help. But if we can help consolidate that help and make it tangible, it might go a little bit longer way. If we had maybe two, three or five schools that will do the same like Clay. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Mbuvo, kaũnti ya Makueni. Tyo nthĩnĩ wa kaũnti ya Makueni nĩ kana syana 100 ila ineekĩte nesa mũtianinĩ wa KCPE mwakanĩ mũvĩtũku kuma wodinĩ ya Thange nĩsyakwata masandũkũ ma kwĩkĩa ngũa maendete sukulunĩ sya sekondalĩ ila metĩtwe ũtethyo ũla waumw'a nĩ MCA wa Thange Eric Katumo. Kyathĩ kĩla kyaendeea sokonĩ wa Thange kũya ngalĩkonĩ ya Kibwezi. Aineena ĩtina wa kyathĩ kĩu, MCA wa Thange Eric Katumo nĩwendaa asyai onthe kũĩkĩĩthya syana syonthe ila inaminie kĩlasi kya nyanya nĩsyatwawa sukulunĩ sya sekondalĩ nĩ kenda ikae mũvangonĩ wa silikalĩ, tondũ kĩlasi kĩu nĩkyo kĩminie mũvango wa kĩsomo wa 844. Tũelew'e mbeange nĩwe Ken Mũlinge. MCA ũũ wa wodi ya Thange, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, Eric Katumo, aineena nĩwaweta kĩeleelo kyake kĩnene kya kwĩka kĩĩ ta kũlela asyai na amanyĩw'a ala mekwĩyũnga na sukulu sya sekondalĩ mũio wa kwĩyũmbanĩsya ĩseso yĩla yĩkwambĩĩsya kyumwa kyũkĩte. Vaa Thange twasya kĩsomo mbee, na tũkatũngĩa Ngai mũvea. Kwoou twĩ na ĩseso ya ũnengane sukulu syonthe sya public schools sya Thange ward. Syana ila syĩkĩte nesa isu tũinengaa masandũkũ. Ĩvinda ya tene andũ matiĩwa mali, kwatiwa kĩtheka, kwatiwa ng'ombe, lakini oyu kĩla mũsyai ũtonya kũũnenge nĩ kĩsomo. Kwoou ũmũnthĩ ta mũtongoi wa kĩsio kĩĩ, nonie nĩ ũseo, nonie syana by example. Syonthe iligarĩ sukulu kana kanasomea, tũnengane masandũkũ, kana kai form one, no uchumi nĩ mũthũku oyu. Kwoou no nzĩa ĩmwe ya support asyai. Ũtee na kĩĩ, Katumo ayenda andũ ma ngoo sya ũlau kwĩyumĩlya kũkwata mbau imwe wa syana ila inaumie kĩlasi kya nyanya na itonya kũkosa fees kũlika sukulunĩ sya sekondalĩ. Nĩtũtũngĩa mũvea Equity Elimu M-Pesa Foundation nũndũ nĩmekie yĩko ĩseo ya ũtethya kwa syana, lakini ngũlya andũ ma ngoo ya ũlau na andũ ala mekaa nesa makatũtetheesya. O wetha ũkosa kana, wetha ũkosa kana, wetha nĩtatetheanĩsya. Nũndũ syana ii twaitetheesya, one, nĩtũkũola illiteracy kĩsionĩ, na tũyola ũng'ei. Kwoou nĩkũlya andũ ma ngoo ya ũlau na all leaders, tĩkwatĩanĩe, na no sikwetha syana ii nĩtatetheesya si sukulu. Namo pia tũ encourage asyai, wetha kana nĩkavĩtie, tĩkakamũe vyũ syana ithi sukulu. Nĩkwĩthĩa nzyo ũnĩ, syana isu syĩ kyeni kya kĩsio kĩĩ. Ũneeni ũla wakwata mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ ma sukulu sya mũsingi kuma Kibwezi, Julius Moi, wayenda syana syonthe ila iminie kĩlasi kya nyanya kũtwawa sukulunĩ sya sekondalĩ. Kupeleka watoto in the second level using government policy of 100% transition. Watoto wote, naomba wazazi, hata kama hujapata scholarship, tafadhali tupeleke watoto wote shule. Tusaidianeni. Wale ambao wana kitu, wasaidia wale hawana. Lakini kusiwe mtoto akae nyumbani. Kuna vile vile watu wanasema juu ya polytechnic. Sikatai, lakini mpaka mtoto kwanza apate basic education ya secondary school kabla hajaenda TVET. Kwa hivyo tusaidiane. Hakuna mtoto asikae nyumbani aseme, "Oh, sina pesa, sina nini." Kuna miradi mingi, kuna watu wengi. Syana ila syatetheka na masandũkũ ma ngũa kuma kũla kwĩ Katumo nasyo iĩkĩĩthya wĩko ũsu, maweta nĩmekĩa vitii masomonĩ kũvĩndũa kĩsio kĩĩ kya Thange. I scored 371 in my KCPE. Naenda kusomea M-Pesa Foundation Academy. I promise I will be disciplined. Nitakuwa na nidhamu. Sitawaangusha juu MCA amenisupport. I'm so happy. May God bless him, abarikiwe mpaka ashangae. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Thange, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu kuma kauntinĩ ya Makueni yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya, twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo angĩ kauta. Ĩkala mĩtambonĩ. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ũtalo wa amanyĩw'a 2074 ma sukulu sya kũsoma na kwĩnũka vamwe na sya kũkoma sukulu kana boarding, o ũndũ ũmwe na ma imanyĩsyo sya kĩvundi kuma kĩlio mbunge kya Kangundo nĩmo matethekaa na kĩmanza kya ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo kana bursary kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Kĩmanza kĩu kĩla nĩ kya milioni 8 kyaanw'e ward inya sya Kangundo ĩtina wa nzama ĩla yũngamĩte ĩseso yĩu kwĩsĩla kwĩ sub-county administrator Moses Mĩtaa na Johnson Makau, ala mawetaa mambĩĩe ũthyũngũlũla amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe vala ĩngĩ menda siasa ivetangwe kĩsomonĩ ĩsesonĩ yĩĩ. Aiweta kana ala mavinyĩĩtwe nĩmatonya kwĩthĩwa maitetheka kumana na bursary siendee kũnyaĩĩkw'a. Livoti yake Eboni Mũtĩsya. Johnson Makau aelesya kana matambya onthe ala meatĩĩe mĩtalatala ya ũnengani wa mbasarĩ ithi nĩmaatĩĩie, na nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya mbee ya ũnengani wa mbasarĩ sya kaunti ya Masakũ, ũtalo ũsu umie mĩsyĩnĩ ĩla ĩna ũkwati mũnini nthĩnĩ wa wodi inya sya kĩlio mbunge kya Kangundo vaa kauntinĩ ya Masakũ. In total, syana ila ina benefit from the bursary this year, Central nĩ syana 486, West syana 550, North syana 492, na East syana 546. Isu syonthe syũka syana ila naweta, syana 2074. Na ũu nĩw'o committees ila inanengetwe wĩa wa kũtethya kwondũ wa syana the year 2023-2024 maneekie, na twĩ na mũvea nũndũ kwa kũnewa mbesa na kũsianĩsya syana ila tũnoonie syaĩlĩte, the beneficiaries, na ithyonthe twĩ ngwatanĩo, kwĩ mũuo. Ngai nũnatũtethisye nzama syonthe twatonya kwĩanĩsya ũndũ ũla tũnengetwe. Moses Mĩtaa aũngamĩte wadi syonthe sya kĩlio mbunge kya Kangundo aiweta kana livoti ĩla wanengelelwe nĩ mbĩthĩanu. Ala matanakwata nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ mena ĩvuso ĩngĩ ya ũkwata ilovia sya mbasarĩ nthĩnĩ wa ĩvinda ĩngĩ yũkĩte, o ta ũu ĩkũlya ĩngĩ asyai kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo nginya ĩla syeki ikanenganwe na matwae masukulunĩ. Ta nĩ mũlyaĩĩlya wa Her Excellency Governor Wavinya wa Ndeti, nĩneanĩwa nĩ livoti ĩla komitii ithi syaete ovisinĩ, na masyĩtwa asu nĩnahakikisha kana nĩmatwaiwe Masakũ nĩ kenda checks ii ikaandĩkwe, na syamina kũandĩkwa, o bursary committees ithi makwatĩanĩe na atongoi ala twĩ namo kĩsionĩ, nĩmeũvikĩa na kũtangaasĩa asyai nĩ kenda checks itangaswe kũla ikosewa, nĩ kenda asyai mavikĩĩe kwosa checks isu na kũtwaa sukulu. Nĩenda kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa Kangundo e vala ũĩ kana komitii ĩno nĩthũkũmie ũtukũ na mũthenya kũhakikisha kana vala ve vata nĩmavika kwĩanana na mĩtalatala ĩla mũnene witũ ngavana umĩtye. Twaĩlĩte amba ũvika vala ve vata mũnene, tũyĩsa ũvika vala ve vata mũnini. Kĩla nasya ala manakosie bursary, ve na exercise ĩngĩ nĩsĩ yũkĩte mĩtũkĩ, na o ĩvinda yavika nĩmũtangaasĩwa nĩ kenda mũkavikĩe na kũtetheka. Amemba ma nzama ĩno ya ũnyaĩĩkya wa mbasarĩ kuma kĩlio mbunge kya Kangundo maenda atongoi na ene nthĩ mavete maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa maseso aya, kwĩthĩwa onthe maetetwe kũuna mwene nthĩ na mataĩle kũlikw'a maũndũ matonya ũmavĩngĩĩsa. Na kĩla sub-counties nĩnakwatie mbesa na syaanĩsya, kĩla ward yaanĩsya syana kwĩanana na ũndũ mweew'a chairman wa mbasarĩ aweta. Nĩenda kwasya, kwĩ andũ mekwĩkĩa siasa nthĩnĩ wa mbasarĩ, na maekane na kwĩkĩa mbesa siasa mbasalĩnĩ, nũndũ ngavana anekalile na aanĩsya syana syake kwĩanana na ũndũ ũnevũie kĩla sub-county ĩanene. Kwoou andũ maumye siasa nthĩnĩ wa mbasarĩ. Twĩtũngĩa ngavana mũvea na ovisi wake. Kaũndinĩ ya Masakũ, Kangundo nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũvee mwana mũndũ Ĩboni Mũtĩsya kuma ngalĩkonĩ sya Kangundo. Tũisonga na mbee twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye kĩsomo, vala ngwatanĩo ya imanyĩsyo nene kana Kenya University Staff Union nĩkũweta kana imanyĩsyo nene syĩ na makoani manene na silikalĩ nĩyaĩlĩte kũlikĩlĩla katĩ na kũmatetheesya. Maineena nĩmawetie kana nzĩa ĩla silikalĩ ĩkũtũmĩa kũaanĩa ilovia ti mbaĩlu na nĩkũnyamaasya imanyĩsyo nene, mayenda silikalĩ ĩtaanĩe imanyĩsyo ii kuma makoani ala mamekũmbĩlĩte. Universities as we sit currently are wallowing in very huge debts, debts that date back almost 10 years ago, that the government has not been able to make good in terms of capitation to these universities. Monies that ought to have been wired to the universities through promissory notes have not been achieved as we speak right now. And therefore, it makes universities at the moment to carry huge debts in terms of the operations that they have. They are not being able to carry out the operations as required. They are not able to meet, you know, the obligations that they ought to be meeting, or even pay some of their suppliers that they are required to pay. Recently, we have received the KCSE exam results. Students who have passed exams are expected to join various universities. But the situation on the ground is different. Funding model that we have at the moment, in the short run, it is not helping these institutions. This is because the funding model is looking at the number of students that each university is going to receive. But there is a minimum threshold that each university needs to have in terms of resources to be able to operate. The dropout rate of students from our universities is increasing. And part of the reasons as why it is increasing is simply because parents are not being able to pay or get money to sustain their children in this institution now that the government is not funding these institutions. The new model, funding model requires that as part of that particular school fees or tuition fees is supposed to be catered for by the family. Many of our Kenyan families are poor families. We request the president to look at these higher institutions of learning and be able to adjust their budgetary allocations and ensure that these institutions are facilitated to carry out their mandate, right? So that then we are going to have an informed and well-trained and skilled workforce. Ngwatanĩo ĩmwe ya makontrakta mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩyakũlya vethĩwe na ngwatanĩo na ũmwe katĩ wa makontrakta kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi woo nĩwethĩwa wĩ laisi na wa kũete ũunĩko kwa ene nthĩ ala meũmathũkũma. Ĩngĩ nĩmakũlya amwe ma makontrakta na ateti mavete siasa maũndũnĩ ma maendeeo kauntinĩ ya Masakũ ĩla meweta ta syũlikĩlĩĩla na kũendeea kwĩthĩwa syĩiselesya mĩlati ya maendeeo. Wĩtano nĩ kuma kwĩ mũtongoi woo Charles Mweu. Nĩ livoti yake Dan Mwongela. Na Charles Maweu nĩ kana ve na vata wa ngwatanĩo katĩ wa makontrakta nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana mĩlati ya maendeeo ndĩnaũngama na ĩvethĩwa ve na ũlaisi nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Onthe, nenda ũkũlya ithyonthe tĩnthe na a unity of purpose. Tĩenda kwĩa gavana witũ ũũ, andũ ala menda ũkũtelemya, ũngama na maaũ elĩ, taw'e gavana wa Masakũ, maikaũtelemye. Kĩla ũtonya kwĩka, mbesa isu menda ũmanenge, nĩenda ũtũmĩe kwa kwakĩa andũ maitũ masivitalĩ na ũitũtonyea masilanga na ndovoi. Myei ĩlĩ mĩvĩtu, nĩtĩnoonie watonya silanga 80 in history within 2 weeks. Yes. Na silanga isu inenziwe mbua ĩthengeete, na ninatavie kĩw'ũ, na andũ maitũ ma Masakũ nĩmethĩĩtwe yu maitũmĩa kĩw'ũ kyu kwa kũĩma na kũnenga indo syoo na mavata moo ma mũsyĩ. Nĩ ũneeni ũla wakwata mbau nĩ makontrakta ala meĩmana atwaĩĩsya ũmbano wĩ mwanya wa kũneenesya maũndũ ma ũthũkũmi, ala menda siasa ivetwe nthĩnĩ wa maũndũ meũkonĩa maendeeo, nĩ kenda mwene nthĩ kũtanĩa maendeeo na mĩlati kwĩka kũũngama mavinda kũthi ala angĩ maikũlya ũw'o ũatĩĩawe vate kũete siasa na kweekĩa ngalĩko ĩmwe. Ndũkese ũtata o na vanini wĩw'e twolikwa nĩ via na andũ matesĩ kĩla mekwĩka, andũ mekwenda kũete maũndũ manekĩka last regime moke kwĩkĩka ĩngĩ vano. Wĩa wa Masakũ wĩkĩawa nthĩnĩ wa mũtandao wĩtawa IFMIS, na ithyonthe twendaa tũkai kũ apply vau, na ũla ũvĩtĩte nĩwe ũnengawe. Woria kana kyaũ nĩ kĩndũ kĩtesa ũthi through. Contractors ii nĩsyendaa ũthũkũma Wajir, nithũkũmĩte Garissa, na nithũkũmĩte Kisumu. Mbaitũ ku nĩ kwitũ. Ku nĩ kwitũ. Ethĩa mo nĩmeũthũkũma vano, nĩkĩ ithyĩ, ethĩa ithyĩ nĩtũũthũkũma kũũya, nĩkĩ mo matathũkũma vaa Masakũ? Audit project sya county ũte wĩa witũ. Ithyĩ twĩ professionals, na ithyĩ tũikwenda kũkũna wĩa ũla ũte witũ. Wĩa witũ nĩ kũkwata ngavana kw'oko. Twamina mwaka ũngĩ na ũngĩ, wĩa ũtatethetw'e ũndũ waĩle, then nĩtũtonya ũkũlya. Lakini twĩsĩ Kenya vala yumĩte, vandũ vaĩ very difficult. Tũina issue na tendering process kana procurement process, na nĩtwĩsĩ mũndũ ũla ũthũkũmĩte nesa nũkew'ĩwa mbesa syake. Maneena ĩtina wĩ ũmbano wĩ mwanya ũla wamaete vamwe na ũla watwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Naw'o mũvĩa wa Kenya Ports Authority nĩwavokea meli ya mĩio kuma kwĩ mũvĩa wa ũkui wa kĩw'ũnĩ kuma Korea Marine Transport Shipping Line, na ĩla yavika mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩkuĩte mĩio, ũndũ ũla ũvikĩĩa kwaĩlya vanene ũtandĩthya na ũkwati kwĩsĩla isukĩo sya Mombasa. Meli ĩĩ na ĩla yavika mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ yauma nthĩ, kana yavikĩa kwĩthĩwa yuma ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa, na yĩthĩwa yĩitambũka poti ya Dar es Salaam nthĩnĩ wa nthĩ mũtũi, vala ya kelĩ ĩvanĩwe kwĩthĩwa yĩitwa nthĩnĩ wa kĩsukĩo kya Mombasa matukũ 14 mweinĩ ũũ wa mbee. Mwene kĩvĩla mũvĩanĩ wa KPA Benjamin Tayari na MD Captain William Ruto nĩmaweta kana nĩmeyũmbanĩtye na nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kũvokea meli sya mĩio nthĩnĩ wa isukĩo sya Mombasa. Livoti tũkũelew'a mbeange nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya kĩsũanĩ Angelina Mose. Mũvĩa ũũ wa ũkui wa ũkanganĩ wa Korea Marine Transport Shipping Line wĩthĩĩtwe ũikua mĩio mũno ngalĩko sya Asia, vala yu meli ĩĩ, MV KMTC, nĩyo ya mbee ĩlembetanĩ ya Africa, vala port ya Mombasa yakwata ĩvuso yĩ mwanya kũvokea meli ĩĩ ya mĩio. Korean Maritime Transport has been venturing too much in Asia, and it is the first time now they are venturing into Africa, and they've given us the confidence that the ship will be a regular caller. And for us as KPA, what we promised, that we promised efficiency, and we promise also to improve whatever service that we'll be offering them. Mwene kĩvĩla wa bodi ya KPA Benjamin Tayari o vamwe na MD Captain William Ruto nĩmavokea meli ĩĩ kwa moko elĩ, mayathana kana nĩmeyũmbanĩtye kũvokea meli ingĩ mbeange, vala maweta kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kana meli ya mĩio yavika nĩyavikĩĩa kumw'a mĩio na kũmavikĩĩa ene kwa mĩtũkĩ. Furahia na tunajua ya kwamba tukiendelea kufanya kazi vizuri kama vile tunavyofanya, basi meli zingine pia zitaweza kuja hapa na kuongeza kuleta mali hapa, na pia ni kuonyesha kwamba pia kibiashara na kiuchumi Kenya inasonga mbele. Kwa hivyo sisi tunafurahia sana na tunataka tushukuru hii Rais Shipping Agents kwa kuhakikisha kwamba hii meli inakuja kufunga hapa Mombasa. As Mombasa, what we are saying is that we're promising to give them the best service, because for any shipping line to make a decision to call into a port, they must have also done some of the due diligence. And part of the due diligence is how long will the ship be waiting? Like today, this ship just arrived today and we gave a priority and we just docked her on arrival. So this is also reducing cost to the shipping line and also reducing cost to the receivers of the cargo. Nĩmakũweta kana yĩĩ nĩ ĩvuso yĩ mwanya ya kũkĩlya maũndũ ma ũtanĩthya kwĩsĩla kũvokea mĩio. Tayari aweta kana nĩmakũthũkũma na kĩthito kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsya mũvango woo wa kwongela ũkui wa mĩio nginya kĩlungu kya 15 mwakanĩ ũũ. Pia tuna expect pia growth ya around between 12 to 15%. Na biashara ya transshipment, nafikiri unajua kwa sasa tunajipangapanga. Tuko na bandari ya Lamu ambapo pia tunataka tuhakikishe kwamba pia tunachukua biashara hiyo ya transshipment, na tunajaribu pia kucomplement ndugu zetu wa Dar es Salaam wakiwa wamekwama kidogo, container tunashukisha hapa na wao pia waweze kupata nafasi ya kufanya kazi. Kwa hivyo we are complementing each other kuhakikisha kwamba tunasaidiana kwa kibiashara. Kana wĩ vo, ũũngamĩi wa meli ĩĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩwaweta kana meli ĩĩ yumĩte ngalĩko sya China vala yauma nthĩnĩ wa poti ya Mombasa ĩkũvikĩĩa kũthi poti ya Dar es Salaam nthĩ ya Tanzania, vala maelesya kana meli ingĩ kuma mũvĩanĩ ũũ wa ũkui wa Korea Marine Transport Shipping Line nĩsyĩkwĩkwatw'a kũvika nthĩnĩ wa poti ĩĩ ya Mombasa. It's come from China, and the next port of call will be Dar es Salaam after this. And it's a new service that has been started by KMTC. It's because of the confidence of the line in the region and they see potential in Africa. The welcome is excellent. The port facilities are great. The management is top class. We have no complaints about, there cannot be any complaints about the facilities in Mombasa, at least. And it was a very smooth, as in the vessel came in very smoothly. There was no issues. And we have a good ceremony so far. MV KMTC nĩyo meli ya mbee ya mĩio kũvika nthĩnĩ wa port ya Mombasa mwaka ũũ wa 2024, vala ya kelĩ kwĩkwatĩwa kũvika matukũ 14 mwainĩ ũũ wa mbee kuma mũvĩanĩ ũũ wa ũkui wa ũkanganĩ kana Korea Transport Shipping Line. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwatambane naitũ na kwĩthukĩĩsya maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Na ĩndĩ kuma ngalĩkonĩ itũ ya studio, tũkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla na ũiendeea kũtanĩa ilungu ingĩ ila ũnengelelw'e vaa Mũtongoi TV. Tiwa nesa.